Hi guys. Dili mo ko mangaway guys no, pero mag-istorya lang pug ko sa tinuod kay masyado man gina ako mag-istorya ka sa tinuod no kaysa sa magtago-tago ka. Abi nimo dai dili gid angay ni may panginambok ang imong napalit sa imong pamilya or imong na-achieve sa imong pamilya ay kung wala ka kabayad sa imong utang. Ako bitaw, pala utang mangyapon ko nagyapon ko yung mga utang pero mobayad man ko. Na ako'y naulong o say gid madugayan jud ba. Pero mobayad jud ko na jud ko'y plano mobayad. Lahi ginang ikaw kana bitang mangutang ka pero kana ang wa gid kay plano mobayad. Imagino nimo akong kwarta gigamit ni ang tubuan ng kwarta imo nang nagasto. Tapos naghatag ba ko na sa imuha na tubo. Tapos ang inahan pagid imo pag yung giapil og gasto tapos hantod karon nimo giuli. Kanang ulaw kayo ka ba nga mura kag magkuan bitaw ka nga kanang naa kay napalit sa imong family or na kay nakuha na achieve sa imong family pero ending kay naay taw nga naay utangan ka nya bisan pag masigirag bangga inyong agtang dara pero dili bitaw ka maulaw. Ulo kini nanoy nga kana bitaw magtagbo-tagbo mo nya murag wala linhitabo nya garaon kikasanan ba nga pasikat bitaw nga na palit na ingana murag na achieve nimo ba. Uy dili man na angay ikagara na naka-achieve ka pero nakagiutangan ni imong giutangan imong bayri. Lain man kay na ingana. Kung ako mangutang mangyapon ko pero kabalo mo kung bayad. Nya ikaw kanus sa lugar ko kutob magpaabot sige pabuton ta ka 2030 kutob na daw bi boy pakatang duha ana kabi ka naman uy kanang no kanang magtagbo-tagbo ra mo ba nang inana bitaw magbangga-bangga ra yung agtang pero di ka kauna-una bayad sa imong utang. Ulaw kaayo ba kanang ulaw nya proud pagigi ka bitaw nga kanang magkungkuan ka nga mag-post or kuan ka sikat ka nga naka-achieve na nimo nakuha na nimo sa imong pamilya pero wa ka kabad sa imong utang. Wa ka kabalo nga kanang imong giutang 3 to 4 ka adlaw gitrabaho na sa tao. Tapos imo rang giutang nga di pa gina mauna pa interest ana. Paghatag ana sa imong kwarta with interest nasapian na nimo tungod sa interest. Nya pati babaday inahan imong kuhaon. Lain na kay anay niya magbangga-bangga pagid mo ba ay kanang kuan na ba magkita-kita mo ba lain kay ba sus niya ikaw nga giutangan ikaw na lang maulag paningin kay hasta kapila naman nimo gignan ka 1,000 na nimo gi-PM tapos kana ang wala lang gyapon niya pananitan ko imo sa diyang balik-balikan na nakatry ko ana guys ba nabay ko yung utangan sa una 40 kapin hantod man karon guys wala gyapon ko gibayaran ana nabuthan bitaw ko ligid guys nga sige paningil nga nakagasto mi og mga 1,000 kapin jud gasto na mo nya mo natingil kay 500 ra nya 1,000 kapin kay nabutan mi ligid di ba di lugar ka mo kuan kapila ligid lang to nya kana ang balik na po lugar tubil pa nya karon kay mahal mo kay tubil. So, samot na gyud wala na ko tunaw na. Pero kana lang gyud ba kanang ignon bitaw ka nga fake man ang kuan anaon bitaw ka tapos yaw kay pasikat na kay siya kay mo ni kay kanang dili lagi daw fake mo ni mo na nga ang ending kay wala di ka bayad sa utang. Mura to guys bayad to by time.